Surinai siang sekarang pada suri bana. Ketangkep lai mai kenang kai to nono khak sang bai hambai rawo nang sengno. Hanya hai sapung sal klok ma nini kuri waktu tono we nono mui tok lai nani nini kok thai no sreng nani jora robika kai to nono hambai. Tini seng nang nini sagri rok no saiklang mani bai thak ni mall sok bai kang ke seng bai ke sinai ni borok nini thani seng pro nang samani kok no tini seng wan sogui cherry na lewan kai to ozorana tongfaidi jini logewo bono pusi mana ni suno pandori nintani ya par kai to nang pando yang ke sini mangsa kono pankre abrok no pusi nalan kai to nintani ya pare o surima sobraji suneng baisi apa kai tani surisan amen ke hani hai jotono lamsogo tini nangka season 4 ke tini seng Lewana ba wansok layana paithak ni mall no triye paithak ni mall obo belaikina chini bagai important temane neiba Jesu Kristo aikanke abani yagulo mutangjak nate lama kre bo phaya sanisi joto mutangjak nangai temane male bo phai prongke mutangjak rokno tisai tlangnani se bo phainai Oke, mutangjak yerong ke borokno ba bono sinia bono poito klaya rokno ke bono borokno bo klangai thangnai omohai sing bible nugo haini bagai paithakni mol abono sing kaha kene sithai je mutangjak je phiokjak je nakarjak boroni bagai asai katal engjak boroni bagai bu sithai tamane male chini jaiti kusti kwangma tongo ge bono sikha ke sing chini jaiti kusti Taku buku rokno sing tebu sakthare kaitoni kokno pirnani bagai bukhawo ngai mana enget tebu sing Jesu Kristo sing ronai hnei hangmani aborokno sing sakthare samang khlai mana bobo pro phainai aboni sing terman khangke padi sing thanglayana ke aglayana biskango sing hai hai muito khairanai bisingo thangmani skan sing naikya What is the purpose of life? Borok munishoni purpose. Sing asai family o sing saro sini purpose tambu. Ke bahi ke sing Bible kubu ini sing si mana. They historical evidence of the Bible sing naika. Get Israel history sing naika tangayo. Borok kaitor ni kog ni moteno satok zakha kaitor ni kog ni moteno borok kisi kipuli baikya. Awo sing nuka getini ke sing paithak ni molo bomohai punuk zaknai abonuti sing wansok lainai get boniyagulo sumsok rok bus thumjaknai sumsok je sumsok gnang borok bus thumjaknai aboni kokno sing wansok lainai ke bahike muthangjagi mannai bahike asai ketar ngai manai abonuti ke paithago ke Christian lai kaha ke Kristen tongnani bagai Kristen jibon Kristen tong kusungo Kristen haike tongwi thangnani bagai jeng bom hai nang obno jeng wansok layan ke jeng odek ni bekhagna jeng paima hai engka gete odek tongma hai tongko kari jeng wansok layan tini paithak ni mo tini ni wansok janai ke paithak ni molo tuma engnai auno hai hai paithak ni molo tuma engnai ke orosung nugo mathai 24 ni days otumaisa Jisu thaistoi hatayo achogui tongpro sagri rok tepsa ke bini thani phaikya borok hai hnei singkha jengno sadi omo hai popro nai Neng paina kasuka molbo paina kasuka nei saimana bagai bubotui tamo punuk jagranai jeng saimana sagri rokno sarotin bosor 3.5 years borok Jesu Kristo borokno purungkha Jesu Kristo borokno purungmani kok
गोबां कुकनो bo chalsa थैनायनि बागै फायो तमने माले सुंसकनि बागै bo ma थैनाय सुंसने सुंसकनि बागै नियाके सुंसक फियक जागमलिया निके bo chalsa थैनाय हाखराव फोजागनाय हाखरनि बासानाय निके bo थांनाय आफानियारो दैसा बहायनाय किफिल फायनाय उको bo फोरोङो निके बरक साग्रि रक जिसुनि थानि फायै तमने माले बरक सिनानि मुसुंखा बेलाय केन सिनानि मुसुंगो बफ्रो bo किफिल फायनाय तमा bo ओंनाय अमरकनो सिनानि मुसुं माबाय बरक टेप साखायै जिसुनि थानि फायया निके जोंनो सादि अमहाय बफ्रो ओंनाय जों बाहायके सिनाय नै बरक जों फायया निके जिसु बरक तुमाय साखा ककफिरखा अरो जोंनुगो परे उलनि तलानि बास्रगो जों नायकिनुगो आं परेनाय Matthew 24 verse 4 to 7 जिसु हाय हनै साखा हुस के तंदि पिला हुस के तंदि नै साखा केबो बाय लामाता करो रजाकदि तामनि हनके बाक्सा बाक्सा आनि मंगै आं नमासाया हनै साफायानो हाके बाक्सा बाक्सानो लामा करो रुवानो नरक गानावो जबानि खरां खानावानो हाजालो जबा नांलायखा नै कक खानावानो हायफानो तावानादि आबो हायरक मा ओंनायनो Approval omol payako dofa by dofa coba nglayanan ha by ha nanglayanan kerengsa wo cacaraga nganan bak banglabo payan ukoksi jisu borno sawo omohai ngnai omohai ngka kerengro kakasidi an kipilani ngka nei jisu borno kok kiroka pilas kanke huske tongdi tomane bagi huske तमने मले लामा करनाय गोबां मा फैनाय एके लामा करय थांका आंके तमने हुस उन्दी हिसाब के आं नमासे याहनि फैनाय सबानि खरां खानावानो दफा बाय दफा नांलायोनो आइ कक साकाते बांलाबो फैनाय गोरोंसाव चाचारबो नांनाय उक साका के आं nung Matthew chapter Matthew 24 ni Luke 21 bepore ni kangke o kokno nuknai obno na ang list khairo kharo pilatma ang no masaya hani phainai hani bagi hu sindi chobani khorang khananai dofa by dofa nanglainai chachara te bangla phainai bangla kotor phainai diari phatra bangru ngai tabuk diari phatra bangru Diari patra mane tak to diari kerikya haipana ulta pulta phurungnai thokainai lama korornai bangruk besu denomination bangi tongka besu motha bangka besu potre pot bangka siba bukubui selia lama koronai phainai hamjak ma kamara ruknai hamung sinia biara sophainai te Hayong kesam ngri thonai tegaisa Israel rok basa pinai Israel rok songsajak pinai sengsar gnangai kothma kaham pirjaknai uko bos salangmuk sing mathai 24 ro sing porke nuknai uko krokno ge obo ang just arnino koekta list khaina mani ge omo ha ingnai nis getabok sing kaisa ke sing nailegona bor thangani sakang omno phunuknai ornaidi graph khaija baike borok munishoni laibuma seng phaigraka bible ni mote pilas kang borok snamjaka adam teiboni bihi at ebi gaboni pore borok koknai mani pore borok sumso kokalaikya sumso kalaimani ya gulong ke borok munisho kaitono naitukna renglia sumso ko thangre gelekka nowani jora wong ke naitukna burunglia hani bagi nowa no chongka ge nowa no chongma bai no snadi nini bagi ang sungsar no sokomono kya nini bagi tinu kuni bagi rung kaisa snadi snaka ga apro
borok ni bukhabai no kaito borok no bustu conscience ba borok ni conscience ba gobono conscience ni juk ba bangla bai ke bibek ni juk ni ge chini ko guru bai tama hosne ang sidia bon pore Abraham ni chimi hike kai obono kaito Israel no chongka sainaka dofa ga dofa ni bisingte boni samang no chengka ga aro ke bo kerong roka kerong rakhogui tongkha ke boro nakarjago kerong sebai kha ke boro mazra mana ke azuk no hono kerong ni mol ge Jisu Kristo ni simi o kerong ni mol Jisu Kristo ni simi tabo sukjora ke omo kharyok mani mol tabo bibek ni mol bo paikha kerong ni mol bo paikha kharyok mani mol bo salsa painai temone kharyok mani mol ho joto no Jisu ni kharyok ma bai mo thangjagui mana Israel dofa simiya joto dofa na bebak na ge boni pore ke 7 bosok ke kosto tekto Great Tribulation ho ge boni pore Millennium Kingdom nai omose borok muni shoni laibuma Bible ni bisingtei ngyakeba kaito ni nahor mungtei ge piaba u 7 bosok kosto tekto ni sikangna je bono poito khlainai roke tisawit langjak amono no hono rapture Jisu phai no baroke phai jotron tisait lang piaba bo yakung yapri sangsaro o hawo yapri ro phai no baroke slang thanai u 7 bosono kateroi jono bono poito khlainai rokno ke 7 bosor tek to paikhan ke bo o tlangjak nai rok bai ongkhai phainai gero bebak no slai jaknai a iren thaimlung hai ungnai o jagao ke ulobo narinai o ang haina chengmai sakan kise phunuk man ke paithak ke paisok ka boni purai ke teimung sakrikya chukno habai mor ke simise tongsinai ketabo kwang mano sangsaro ang no masaya hani sanai phai tongo korea angke 37 jon tong kenai diaro tabo busu kabang tong ang no masaya hesa abo angke amoni temane Australia ni bo angke Jisu ani bo sawo ang mane ani muito tongo bokrogo cross rojak maro hai maro ang beba muito tongo kumbino sai ke kabang mane bono rukranai tong ang no Jisu ni kositong ang kipili phekya ane angke bone bhoi amke bone bhoi ke Mary Magdalene haine bo sawe gosaiton sagno Jisu Kristo amke amon tei khoroksa bo bono Jisu kipili phainai humana angsi nigos amke African ambo ang Jisu o kipili humana bono ang nigosaiton amke amone Russia ni amo ko ma nai di bono ruk pranai ko ma Jisu kipil phainai humana mo angsi neisa hake Getabo ke seng nugo seng siwa all the Church of Almighty God ne China ni khoroksa buri Jisu se tau buri ngai ongkai phaikya bo kibuli phaikya buri ngai ne khunlai tongo tau Tripura ro kwangna so phaikya notice so specially ge ama kaito boro baba kaito se song lia apa kaito se song lia tabo ama kaito ge mo ke lama corona kwa ma phane ang no masaya de sa phane keseng nugruk nuginto ge boro busuk borok no rukranai bangruk baito naidi ke soitan ke omo haine klai ke jeng Bible boro nukba omo hai ke phaine omo hai nai ni Bible poriskar na saja ge Bible ni moten borok kisapan kri tamane no borok dalla je Bible ni mote purungya denomination kotor kogya jesu denomination panteng Baptist Catholic je pananteng hai pana Bible ni mote purungya bono soitan ni borok Garo bisingo ang no masaya ni sanai kwangma tongo ge Antichrist
podre podke borok no lama koror nai. Engke antichrist no rukthernai borok kema sengsa khaipana rukthernai hai khaipana rukthernai borok borok soginai borok to jisu ni oro sokna hinai phunuknai haipana belum sake khalai thana jisu ni oro sokmaya soitan ke jisu ni oro sokna hinai yatlang thang aron sogina yang aron sokna hinai tlang haipana bob sogya buinobo boni sogroya boni logen tlang thang obosi asol ko obosi kirima sengsa haini bagai jisu Kristus sawo husungbi gebadi Matai 7 nong haini hai pore piana dopa by dopa coba englayana ha by ha nanglayana kerengsa wo asaribo engana banglabo payana get demang karo dopa by dopa coba englayana sing nugi tong tabo coba englaymani temanai boundary tibe kok banglayu tuino tibe kok banglayu podre po tui kok banglayu omai kana dash by dash dopa by dopa nanglaymani sing nugi tongo emonki dash kaisabo nanglay tongmani nugu Assam Manipur boundary tui lebe Meghalaya omai rke coba englay tong ketebo engrut ngai nini sawo bokot be kode pot mane no tuina kok banglay tongmani sing nugu yo omai ke kok nanglay bani thaglaya game chasarara bangru nai masya manung ya bangru nai bangru ngi dong nai di omor ni mukhang borong ni busa nai ni masya ni bagina ha bahu petung ge ba oro sawo salo ne 35,000 cerai masya ke borok thui dong omai ke ge tabok tei bo bangru corona mabai 2 bosor katring tongkha samung manthogya hai manthogya kisa masa company sikoma ko tongmo roksana tabo kurikya kusu khaimalia ngaba yakai maro baikya sikoma ko hotel 3-4 jon ba 10-15 jon nawi samung khlainai naragi tongmani mathak ma paikya ngat samung khlainai ro azemalia kurikya so sikoma ko company ko gorongdi 30-35 jon ro borong bisingo samung khainai oboro mathak maro baikya getei bo masya manung ya baresina hai bele samung skrikya bare nai getau bare intong ge bangla ko to phaire sengno age bo phayu haibana tabo bangre tsunami phaimani 2004 2 lakh ni sai borok kabang thikya mane kunui nostong baikya no ko baikya phaire phaito teisa haine hai 2010 1 lakh ni sai borok kabang thija hai 2011 Japan phaipiuka tsunami kamo haike chun bangru no ke tsunami ni ko amon paibelo agena saja oro haini sawo saltal atukri ni bisingtei wanama singsa manei ro nukjagana o sungsaro asuk hani borobro khathija goyana tuijlang kutuk sai phaima bai bukha kali saw tuijlang kutuk sai phaima bai bukha kali jagana kali sawana amang simang bai nai geseng nukha tsunami phaipro amang simang bai kya biang thangai bai yok sinai nai tu gila mamang lelia nawo hawibu yoglia phadar khawibu yoglia omhai seng nukha tsunami prorogo ge tsunami ni ko tuijlang kutuk sai phaima bai bukha kali sawana tuijlang kutuk saw amo tsunami ni ko ge boni sai sekang 2004 ni sekang tsunami nugya ko biaba 2004 nukha boni ya gola haine hai 2011 tese phaipiu kha 2011 Japan ge sen omo hai nugui tong bible samani beba sen nangai tong mani nugu ge omo ge Nepal 2015 2015 10,000 से बड़ो कौन थी क्या नौ को बाई क्या कतो बिल्डिंग चक्रे क्या अमुके 2020 तारकी वो नौ को कतमा सबाई क्या अमाय के बांग्रे
Bangla bangruk je jaga age phaya aro tabuk phaiga. Je Bible sawo Bangla amona dikra. Orang cim besar kasaman kasai tu. Ngomong ke kaisya Jisu finally Jisu finally pro omong hai engai ni kaisya samani cinno sign ge biara hamung siara biara so finally bird flu swine flu tabuk tripura swine flu ngi dongo Ebola virus ke omong hai ngi coronavirus tabuk coronavirus besar tabuk sejora 50 lakh borok thila 50 lakh 59,000 50 lakhs 59,000 asuk tabuk sejora osung sara India wo onke besar tuika India wo tabuk sejora 4 lakh 61,000 plus asuk kabang thila tabuk thagya ko ngai na tongko ge mathai 24:32 Orotomaisya ang porwana Norok gwisang bupangno naisi gwisrungdi bini bede karangsai belai rotomoi paipro tangbela sampa kha nei norok saimana omohai norok omorok beba nomnukpro mol sampa kha nei khakadi sokpai se tongkha nei khakadi gwisang bupangno naisrungdi gwisang bupangmo ge gwisang bupangke Israel rokno samani Israel rok borok kipili pekya jepro gwisang bupang Betai tayo belai rotong nani sing. Pilas tang belai betai singra. Bonpore betai belai rotong nani sing. Oke, tang belai engkang kakasiri. Tamane Jisu Kristo pai tang pai kya, na pai kya. Israel kipil ka. Israel rok borok 2000 ni sek 2500 bosor borok nijene hak rei. Iri piring pore engza borok hawa mungsa bahaya. Reklai rohoza. Piaba. Tabuk 2500 bosoni pore borok nijeni hawo tuni ro paijaka kaitor kogro ma hakina sung miapro naikya nero muto tangoina ge borok nai sirndi tamane Jisu phajani kasuka Israel ro kaisa borok jotono kipili phani borok ni hawo ge boni Jisu phani boni yagulong ke Jisu phani so Israel ro borok no kipil nai borok ni hawo kipil nai o kaisa bo finally sign cinno Mathai 24:34-35 o kokno muito narudi o molni borok rok thibaya sinino omorok beba no ngana habai no khase kamawan ba ani kok rok kamagla beba je sajak nai habai no khase kamawan ba kaitani ko thaisa bar nang yake thangya niso beba nangai kaisa mare wi nangai dong ta bok sujo jeng nai kya mia pro Second World War bopro 1939 to 1945 afro se borok 60 lakh betar jaka bosi 1948 borok independent maka 14 May 15 May wonke soba roi borok buino mechen ise te ni dino si mechen ka oma ikene 4 bar mechen ka betabok jotton se karak des borok je borok kipilai borok ne hawo kipilai kaisa cinno Jisu finally jadi borok ni ha kipil mawani Ezekiel 36:19-20 poriwana borok tongmani tei samung tangmani tei ang borok no bus thumui ang borok no buini hawo piring poroi khlaiwi rohorkha borok buini hawo sophaikhe borok ani mong kthano berarukha tamni hinba borok rok hai hnei salayo omorok subrayungni borok se haifano borok ni hanin nokhorei ma thangbaikha borok samung khlai no borok ni majra roka nika saukaito piring poroi khai rohobaikha borok ni hawo tongrolia phiaba borok buini hawo thangei kaito ni mong deraka bahaike
Omorok de subra yung ni borok ro. Borok ni kaito kusuk keri kana. Hani bagai borok hani nokre ma pebikya. Ini kaito ni mangno dera. Kaito ni mangno dera roka. Mane borok pap borok kok na ya ngai kaito borok no bus matum ka mazra maroka mazra roma bai tabo oino borok ro kaito no mane kaito no teman sinai samung nanglia kaito kaito mungse borok ni kaito de kubui omhai ke kaito no honka ke kaito ni mung dera ka mane chikon engka blasphemy engka oke boni mung kathani bagai bo hai Israel no songsa pinai omai ke sung nugo mi apro bonaikia songsa mani nikor tomai sa ang ani mung kathar ni bagai ang no hai to pinai mi apro sung nai mo gaborno boni kok ni moten to pikia iden ba thai bleng hai ka jaga mungsa kai haya iden thai bleng hai ka boroni kami yung rok sebaija tisai rozak pikia baba kaham keren buika bui bai tok jak buza buthar jak tabo ke buino mesen nai omhai umpaikia chungora nugo boroni jaga mungsa sukliya tabo iden thai bleng hai singka bui bai tok jak buza piring poroi khlaija tabo krak ngai basaka bui ni tola oma tomone tabo ke toruk borok beskang agog Matai 32 verse 32 Matai 34 verse 32 Norok khisangbu pangno nai segei serengdi bini bede kharang sawi belai rokamui paipro tangbla sampaka nei norok sawi mano tangbla sampaka belai rokamui paikya Israel rok paikya kipuli paikya tangbla kasoka जों wansoknani jora engka Israel kaito kogrumoni tongo Jisu kipil nani sekang bo Israel do pano songsa finai kene ge songsa fini roka ge bo fainani kasokro je kono সময় bo faimana haibla omong bo kaisa bo fainani sign chinno te kaisa angke ang porinai omo Hebrews chapter 1 verse 10 by 11 bo hai hni bo sawo o subrai ya pango nung o sungsano snamka nung yak bai thang nokharok no snamka aborok bebak no kama bainai nung simise tomruk nai borok ri rok khai kesam ungbainai o sungsar kesam ungmabai ri rok khai kesam ungruk nai bebak bai thangnai nung simise tomruk nai nung simise tomruk nai tabo ri chungke ri phoi thang kepala omohaino sungsarbo tabo phoi thangkha kesang nadi hani bagino tungmani bara kesangmani bara omohai temanai borok koto tongmani rok tung gole ui tabo borok tongnai mal mata rok tongnani kesekerikya omohai rok news rok sengnobo geteibu o temanai pollution bese amorok no nosto khai tongka oroni ozone layer rok nosto khai tongka arok ma thibayo kaha se kerikya jo to chemical on khaija posta tau nadi chungor nugo omol lexi haibana tuishi nukli tung mani koksoja plastic rok giamo boro botong nai ro haibar boro tong nai jaga se kerikya kama baikya omo kaisa Jisu painani sign mol pai thakni sign kaisa sengsar gonanggai kothmaka pirjanai te kaisa angke sengsar gonanggai kothmaka pirjanai tabo kothmaka ham jo to jagana pirjagai tong chikong sukdo farokni kok chikong suk baisa tok bible thung sujai yapana thung translation khlaijai yapana new testament khaijak tong nana jo to do pana tabo bible tongu jo chikoni kri khapana tabo kok barundi tabo rundi sing oro tak tamanai kok borok ko
ronde cikon dofa mora singhai te cikon dofa tongnai borok nijini kok bai nijini soyong kok bai kri phano tabo kok borok buji dong mane general buji dro ngui dong borok kok borok siba haibano borok ni asol angke kisa juda ngai haibano tabok buji maune tongo ga omo hai anjas udaharon roi samani si example roi omo hai kabang ma osung saro tongna haibano major tong ga borok major baile borok buji drong ga jisu phainani kasogro ga jisu phainai mane na rapture bonno borok phaiye bono poito khlai rang ro lang thangnai poito khaya rong ke klang thangnai ke bo phai pro tuma ngai phade sing phain hai bo phainani sika tumangnai Israel ro boroni hawo ki pili thangnai wa kodre po phurungnai dala phurungnai chaya phurungnai kwa masok phainai soba bangruk bangnai mase manung ya bangruk bangnai bangla bangruk bangnai hamung siniya biara phairuk nai o prithibi tongmani kosto ngruk nai pollution bangnai hai bangnai kosto nai bupang kemaruk nai o sungsa polluted ngruk nai hamjakma kemaruk nai kotma kaham pirjaruk nai omo nai tabo ngui na tong ke jisu obo mani khangkena jisu phaisi dong hane wan suks omorok no jisu phainai omani phunuk sok mani ge jisu no baroke phaiye bono poito khlaine rong no tisaoi tlang thangnai obono no rapture english bank rapture mane na omoni cognisi rapture mane boni kogro bai meaning ke tomona tisaoi tlang caught up english bank caught up okay oro tongide tolawo onke jebono poito khlairo ke oro khana 7-year tribulation 7 বছর কষ্ট দেখতো 7 বছর কষ্ট দেখতো 3.5 বছর 3.5 বছর পইলা 3 বছর onke শয়তান ননো বই antichrist ননো বই কবই খ্রিস্ট নি খুলুমবাইনে ইসরায়েল ro nge aro সরকার বো গভর্নমেন্ট বো কাইসা গভর্নমেন্ট চলে নাই tabok जों नुगि दंगो omoni ungui thangnai ta corona vaccine haini kaisa example vaccine ningna khangke ni noro omo tongo record tongo ge jo to o vaccine bai sin foreign no thangmon sinai ni yake nang thangmali certificate na ge omo hai ke no snam nai kaisa governance ge aro antichrist no jotto khulumbai nai ge ta Israel ni temple krei abo bos namjak nai Jerusalem tabok mosque si muslim rok haibana aro Israel rok ni namjak pinai ni bible so je bos namni ready ge tabok bos paithak 3.5 বছর onke uk antichrist bono bo kebui kaitoria kebui kristoya hnai sibaina hinga bono Colombia ngai nai apronke boni 666 number no boino ronai nai bono rokhamane no boni poro ege 666 greinge paibumaya phalubumaya ege jo tonanai piaba 1,44,000 Israel dokoni borok nana gosi yawi butharjabune borok chukna hasukna teike jo tonu je nanai naye buyoglia o 666 na khamane no soitani borok bo soitani login sogisa ege paithagonke u 7 বছর কষ্ট দেখতো পরমাণু জবা বাইকে ও সংসার গোলেউই পাইনে জবনি পরে 1000 বছর যিশু রাজা সাফাইনি হাও যে বন পয়তো খলাই বই বাক্স থাংনাই রংকে রাজা নাই যিশুকে রাজানি রাজা নাই যে পাইথাগো চুকনো হাবাই মরকি বিচার পাই ব্রহ্মকে সকসিনে
바로 지수 파이프로 도망네 앞으로 지리 거기 다기 많이 거 그나오는 수월이 어그라 사만이 거 그나오는 가이드니 또트로 코랑 그나오는 하게 수브라이보 삭노 죽노 하니 엉커의 파이는 크리스토노 보이도 플라이 티네이로 버럭 뿌일라 당의 바사 그러나이 우로 수브라이바이 넉하워 말라이나 바게 जों गोथां दंनाय रक बर' बायबाक्सा जुमुयो दिसावै tlangजानाय हाके आबो बायनो जों सुब्रायबाय मा दंनाय जे थैनाय रक बनो पयतख्लाय थैनाय रक बर' हाखनि बासा ग्रानाय नगे जे गोथां दंनाय रकबो बर' दिसावै tlangजानाय जुमुयो हाव बया ब्रियो फाय अमाइके ब जुमुयो के फायनाय हाके नगर के फाय ज त बनो पयतख्लाय रक दिसा जाबाय tlang Matai 24 verse 40 41. 앞으로 버럭 거럭너의 캐도 사망 당라이 덩케 거럭사 tlang자그는 때 거럭사 tlang자그는 버의 거럭너의 마이숙라이 덩케 거럭사 tlang자그는 때 거럭사 tlang자그는 어머 하이조라 응가는 풍고 마이숙라이마 조라 아다 페르라이마 조라 어머 지우스니 어머 원 context 나호르이 사마니시 지우스로 그만 카이 주다이로 버럭 풍 아이스트리스 버리로 마이 사자나 시나고이 따복슨 제니 오라고 하이는 포요 마이 슝의 아콘 오이 자의 하바오 탕라이마 그 포요 브로 마이 슝라이 마이 페르고이 슝의 자의 디보런케 하바오 탕라이 땅라이 그 사르인케 기블리 어머하이 이게 어떠마이샤 앞으로 버럭 거럭의 캐도 사몽 땅라이 덩케 거럭사 땅전 때 거럭사 땅전 그의 덩케 거럭사 땅전에 때 거럭사 땅전에 우곡이야 माने अम बुजक माने के जे मोथांजा जे जिसुनो पयतो फ्लाइनाय के tlangजानाय पयतो फ्लाइया के क्लांजानाय बोरै खरक नै माइ सुग्लाय तंके खरक सा tlangजागोन ते खरक सा क्लांजागोन जे पयतो खायनाय tlangजानाय पयतो खाया क्लां थांजागोन अमहाय साम दांलाय दंमोन खरक सा tlangजागोन ते खरक सा क्लांजागोन माइ सुग्लाय दंमोन खरक सा tlangजानाय ते खरक सा क्लांजागोन पयतो 그러이게 뭐 글랑자나 상사판은 동아튼 박사판은 동아튼 해보는 보이도 그러이게 글랑자나 그래로 얼토마사 Luke chapter 17 verse 34-35 angnorno okok sawo horo borok korok nuisuki pungsa tulai tongke koroksa tlangjagono te koroksa klangjagono boरै korokni mai suglai tongke koroksa tlangjagono te koroksa klangjagono höyhongni jugi pungsawo tulaipaनो tongthों जे पयतो खालायनाय tlangजागनाय पयतो खालायाखै क्लांजागनाय नों गिर्जा थाङै दंथों थाङै दंथों अब खरबगि पयतो निनि पयतो कबुइके tlangजागनाय उकक्स 36-37 asalbai jorabo profai no aboke bosawimiya jogna hani swari rokbiya sajlabiya apa simise abo sawiman borokni sajla paipro ke nowani pro ungma haise ungane borokni sajla paimani ke bosia nowani pro ungma hai nowani pro tuma kaitor saka nowano nok tangdi rung tangdi bo rung tamani log loge buino sai khana roka phadi anu soba phaibedi kaitor osung sano tui bai sokmonai kya koisa bisa saya koisa phai jepro rung snabai kya mal matro khapai kya aprobo mal matano hamanugi be koi be hapai wate ini mungsa chino kri hai bagai bororok nowana monai to kobor sin kara nowa to manle wate wanai rok ni ba tei lonai rok ni ba hai rung tangai tongkha muni lai akolai jepro wate wa afro sebro nowani kok no bisa sa hai pana apro to kar kholai paisa tabo omo bkhai nai nowani pro hai tumanai da kai to dogar kholomana koi phyo nge jepro kai jisu kristo payo dogar kholoja te kham supa hamalia no phyo no musu phyo malia tuman le kai to se kholai ro te or tumaisa tuitoria sini englang ma hai nowa rung toro kasaya sini borok chalayo nunglayo hai pano tuitoroi borok no beba no kosok ria sini tamo unga nai tongka abron borok sawi maria borok ni sajla phai prubo abo haina unna chalai mani nunglai mani mane normal life chalayo borlayo kailayo borlayo nunglayo
kai to ni kok no khunjuk koi जों ताबो नायदि कायजाखो बरजाखो अमहाय इंलाय दं अमहाय नॉर्मल नंगै दंनाय आफ्रोनो तमास आमा जिसु पाइने तमने मलाई पनि कक रोजा बकक सजक दं हानि बागैनो जों कक पिरि दं ब फाइनाय बबो फाय अमहाय फुनुक जानाय ओंखाय ब फाइनाय जे फुनुक जाखिनो दंखा एमनकि गिर्जा बिसिंगबो नक बिसिंगबो चार्च नक बिसिंगबो गोबांमा tlang jagya phana ngi ma tamane mala girjawa asok ja kono boroni bukha kubu ke poito krai hai baksaba dormo nei pangoikha baksaba sujug subida maone phaikha baksaba समाजो बा तंगवा नांगो निया के बा तमनाय लोको yang लोको हो मा तंगनाय yang लोको फन मा तंगनाय थैलाय थांलाय बनवा सगैसिमिस जिसुनो पोइतो खाइमा बया Oros yang hakuk le, oros cerja kugu, oros yang hakuk le, oros cerja kugu, oros le kombol kamsa pa mau, hai pa mau, bo hai roke paine ro, jisu no poito klai yawi, bor tangzak ya, kelam tangzak. Different saka, ke funuk zakmani, masa adragon ayabrui, ni yago bini suar rumah bai, beba borok dragon no kulumbai kya, borok yabrui. Nobo hai hindai shawi khulumbai kya o yabri hai sabatong a yabri kok kotor bai kok hamya sanani impuku gruzaka bonokha talbrui chini chunei jora phamdajaka mane 42 months mane 3.5 bosor ang tepron saka 3.5 bosor bo bono jotono khulumbai kya among phan kha boniyak osi joto Aibana 3.5 bosor lai khangke boni asol rup punugani jengkha antichrist bokai toria ga prongke borok khana ni naikya aibana rongwi jur khai boni number roiro orang pore pia aya bri kusu kotor kri ganang seleng ya jo tono yagra yako ebakhe tali khawo mari buiro kha a mari kri ke bo phano pai bomaya phali bomaya a mari engka yabri ni bumung eba ke bumung ni bagi lombo awon mari na yang ke phali bomaya pai me ga motabo sing awoni engari lama sing tabung lugui tum omong sana naye cashless society tabuk naidi sing rang tu ya pana ak solid tum Google Pay pu Hi Pay pu omong ఇంకా 어머하이는 배박 승사스난나이. 그 어머하이 그린 게 바이브 말이야, 팔브 말이야. 50 বছর নিচে 어머하이 কই দিছি ATM কার্ড আছে করি বিয়া বাতা বক্স নুগো গে বাইবেল ও আগে ও কখনো সাইতে যা অরনো সিনা নাঙ্গো সিনাই বরক ব ইয়াব্রইনি লম্বর লেখাবই সাবই মানো তামনে হনবা আ লম্বর ওংখা বরক খরক সানিমুন বুমুং লম্বর ओंखा 666 नम्बर बरकनि नम्बर से 6 नम्बर nge tabo ko mo salayos tabo 666 नम्बर पाइया फाइया को अमो बप्रो फाइनाय जिसु नक बारोके जे बोनो पोइतो क्लाइने रन क्लांग माने या गुलो से शयतान अबनो सामगो फनांनाय ताक के प्रोसेस इंगैतो हाइबनो जों तabo सिबुइ मानो बाहायके ओ नम्बर न क्लाइनाय O number no specially transaction ni bagai soitan samgo pranai. Pai bumaya phali bumaya. Rang lenden no. Nongkaya soitan number. Geo mai ke yagra yakte go pana mais rum suksiko. Yagra yakte go yakeba kepala honis. Get out sung biometric no sung nugo. जों आलारावबो मकल मुक्तमनि नावो गेते एवनि याक्सिनाव गेट तमा अमन प्रोसेस ताव सनोबित गे मकल बाय याक्तगो नैसो माने याग्रा बाय याकबो कपाला नैसो गे अरो बाय अरोनि अमहके एबो परफेक्ट नैसो अरोनि
temanai bisingni thei omorokbai ika omo haikeno soitan samungo phanangnai ge paithakke orono chobangnai omoke Armageddon kwbangma agebo chobangja orono paithakni chobangnai Bible mote poromanu nuclear war by o choba painai o hawo paithakni buskotor obongka o ha sokmorjaknai temanai nuclear jut choba bai Peter o kokno saja pia tui bai no tui torma bai no agini sungsar sokmojago tamoke tabuk tongmani o ha bai no kha kaitoni a kok bai no kok bai hor bai sokmojagno bagai khatijagi tongo kaitonno kiriya ro bustumjagi sokmorjaknai ni salni bagai tongjago oro agini Peter tomaisa agini sal agini dino tui bai sungsar sokmojaka pia ba tabuk ke hor bai si sokmorjaknai omo norok morkini horni kogi o sungsar hor khaproi paina tomani bagai poromanu choba mabai joto desono tam nuclear bom tui leja abo sungsano 1 minute bising dongso khlaibaima oro debu sawo norok kaitoni salno naising tutui pia abono dak tino phaye rana nai tutui norok kaitoni yago yafarjagoi kathar khe tongthai a salo nokha khamui thangbainai hake a tongma bai nokhani sal tal te atukri golewi thangnai oro tumasa o khamui nokha salo a salo nokha khamui thangbainai hake tungma bai tungnai haingai salta golei thangbainai nisa jabuk tungnai je jeng temas serengma nowani hoite je pro boro kaiton ni kok khanao kaiton hamari ro pia ba je pro boro kaiton ni kok khanaya ke kaiton bustumo nowani pro ke tebe bustumka tabok ke hor bai si bustumnai nei kok roja Nungjakmani chapter 9 verse 18 khai korai rokni bukhukni ongkhorui phaimani hor hoku te gunduk o birman kathambai no sungsani borok rokni khak thamni khaksa butharjakha ge John bo Jisu Christ bai phunukjakmani bhaike phunukjakha bo phaimani nokha korai rokni bukhukni ongkhorui hor phaimai ke phaiye mane dragon rok omai kita ge korai bukrang kanang omai ro ge tamanuka khak tham boro khak thamni khaksa butharjak mani nuk man tabok sing population besu 7-8 billion katatui nege tabok 8 billion ise 3 bager 1 bag ge besuk bang kabangma lekha baya hamsina sara sawos lekha baya borok se thipeni aini so nege u omo suja pro borok rok silaisa sikre seng bai si sobar lai bhaike bo kok samaka kai to nu ho nege tak poromanu waisa klai khangke lak kuti kaisa klai ma bai nu thina u kok nu sahar manis nege nuclear coba angka kita mangai hor nai hor ni tungmani mar nai nege hor ni bangkung din fainai nege nogor bayung faimai kena hor bai si faisinai nege hor ni emon ki than golei thangbainai emon tungnai tabok roni di acid roke golei thangene omo haike golei thangnai baharo golei thangbainai haini so oro tomaisa Zakaria borok ni basa no bahan sogui krainai basa no cobang ke basa no seng bai bulai ke bahas sogno ni 30-40 din nango haibono basa si sogui thana mutsleyono borok ni mokol sogui painai mutsleyono mokol sogui painai asuk radiation amo
माने teman sini गोबां bukukono boslaibo golaयबायनाय बर' मानव सिमिनो अमाय खायबानो नायदि अमाय एक सेकेन्ड अमाय पे बाहां गलायबो खलायै अमाय पे जत जागोन ताबो बादायलायजा बर' मानव सुनालायमोन अ कगनो मुइतो नारदि हाबाय नखा तंसा केरंनि कक थाइ सालाय साफानो कमावै थांब्ला बेबा पाइसु गियासा नतंमोन जतनो पाइसु गियासा जे काइतो जे सामनि कक नांनाय बेबा मांगियासा o kok rokamaya kero sawo angya pangni simi paithakni umano saklai hai hnei sawo ani kok biti tongplainai te ani bukhawo chapma rokno angklai painai chengmani simi no paithakni kok no saklai ro neso abo khlai painai asapma rokno angklai painai kaitor agin saps ek kaitor bos namnai bosi borokni laibumano bu tiar painai bonus paithago tumang hani bagini bosai ro tang jisu hani bagi jisu bo kaito ge botomai saka omohai nai bo thia sani no saja ang thi hakoni basawi ang apani thani kipil tangpinai pia ba ang tise kipil paipinai nirok no nanani ge apro tama nai bo thia sani no sisa tumang le bo sis na chaburon di cinema nai kya ke जों नाया सानि cinema tama ang thangai sia haide tabo kok barundi cela khoroksa buri khoroknoi hajalai tongkha bomo bai kaijaknai kaijakya aboro जों pilas kang chingge sia paya sakjora tu piaba pai pro kisi haipana khoroksa sinai tong suba director bo suinai bo sinai bo sinam nai ba director cinema sunamnai bo sinai ge bo sairo mon tumang nai ke boni mote se o cinema solai thang mane sanam jagi thang ke kai torangka sini borok ni live umani director bo siu tumang nai hani bagai bo sairo ang paina pro omohai nai khus bo cheng pro ni simino paithang kokno saklai ro ge tabo khaina hai o sungsar kai tor samka ge bo borok muni suni live umano phunogui rokha baike sengra kha baike painai kai to kebono borok muni sho kebono bo zoloi bus thumani yago klaithang nei bonaya yokthung nei sinai kai to jotno nayo bukhasrai boni thane ki filthang hani bagino omompo jotno bible roi boni kogno sioi ki filani bage gising nuka iden type lengo kogna yeri bangini reklai hojaka ase tongtho satho ke kesang motong mani kogna ya soidane kog sinasiu reklai hojaka no one jora sumso keplang engka tui bos thumjaka Israel ro narono saisidi ani kog de khnanai ani kog khna yai de tongnai hamari ba sraima narono sainasti kog khna ya sraima masaka tabo gohaina kaijoni kog khna ya sumso bangrek osungsaro hor bai sokomana nei bo kog ruja abo salsang pine piaba jot tonisai kiri sungsa kuk bus kotor ke naisingri tongo obongka morkeni bagai bus thumjaknai morke wo khiklai soknani bagai nika haina hai ang nerok thani sanan musungo kaito je kok rumani abo bo khaibainai ge bo je romani kai bo samani kai sebano nangya ke thang ge paithak ni molo tama nai tama nukjak nai ne bo samai bebalu nangi tongkha bo phaini kasoturu phaidi gesen bo phaya sani sakthlayan
siya nini bukhawo daw tongko ikaba sinani chesta khaidi o no kaha ke wan naidi tebo ang buskani salo tebo to bonai sing bai ke mutangjagi man abona ang sanai nai tone rono jotno hambai haine hai ang ojora no sing kaitoni thani yapare pedi pailesiona suriwana bugra kaitono no hane hai hambai ro ningsono jora roma bai sing tini pairi manka tini ni session no kam krungkena paithakni mol no tui sing surung manka kaitono no hambai jotno chubadi tebo buskani salo busing tebo surung manani bai kaitoni thani yaparo ningsono chubadi ketang tongrodi surung payasak jorati bebang ning thani yapare bugra jisung bai surisa amen hambai jotno ya arono ang pairasinai